Аҟәа ақалақь, ақьафурҭа Ерцахә, еиуеиԥшым ачысхқәа, аскрипка абжьы. Аха амыхаақәа реицлабра зҽалазырхәыз рнапкымҭақәа цәырганы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп аусмҩаԥгатә алагара. Сынтәа ари аицлабра ахь рчысқәа ааргеит изныкымкәа ари аныҳәа зхы алазырхәхьоу реиԥш, знапкымҭақәа раԥхьаӡа акәны ицәырызгазгьы. Алиона Цнариаԥҳа дхәыҷы аахыс ачыс аӡра дазҿлымҳан, сан илҿысҵааит, сара сзы аиааира акәӡам ихадоу, аицлабра аҽалархәра ауп, лҳәоит ачысҟаҵаҩ. Есышықәса исыԥхьон, аха зны аамҭа сымамызт, зны убыс сгәы иаанагон, макьана ишахәҭоу сазыҟаҵаӡом сҽаласырхәырц азыҳәаны. Сынтәа сҽаласырхәырц сыӡбеит, ианысзас мап сзымкит, аиааира сазыԥшӡам. Сара исҭахыз ицсырбар, исылшо хәыҷы иҟасҵо, схы бзианы иаасырԥшырц, убри ауп еиҳарак ҵакыс иамоу иахьатәи сҽалархәра. Аицлабра шьақәгылан хә-номинациак рыла, уи иалахәын 24-ҩык аусҭгылаҩцәа. Аицлабраҿы иҟаз ачысхқәа зегьы ахәшьара рырҭон ихьыԥшым аӡбаҩцәа. Дара ачыс агьама еиԥш уи шырхиазгьы азҿлымҳара арҭон. Даара акыр зҵазкуа еицлаброуп, избанзар абра илахәу зегьы имаҷу абизнес знапы алаку роуп. Имаҷу абизнес ибзианы аус аур, уи аекономика ишахәо ҳәарада, убри азыҳәан абри ахәаахәҭратә палата иҟарҵо амаҷ бизнес ахь иахьаԥшны, уи даара акыр аанагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Агьамақәа гәаҳҭап, ихаау ихаамоуп, ҳара уеизгьы-уеизгьы ус ӷәӷәак ҳаԥхьа ишьҭаӡам, ихаау ихаамоу, иԥшӡоу иԥшӡаму, убри ауп еилаҳкаауа. Сынтәатәи аицлабрахь раԥхьаӡа акәны даарыԥхьеит асас ҷыда, ачысҟаҵаҩ Евгениа Галкина. Лара ԥаса Аҟәа дынхон, ҳазну аамҭазы дынхоит Шәача. Илымоуп лхатәы чысҟаҵарҭа. Акыр шықәса ҵуеит ачысҟаҵара лнапы алакуижьҭеи, афатә иагу иабзоу аилкаараҿы аԥышәа лымоуп. Лара илҳәеит, аицлабра зҽалазырхәыз зегьы ибзианы рҽшазыҟарҵаз. Аицлабра мҩаԥысуан акыр аинтерес аҵаны, Евгениа Галкина имҩаԥылгеит ахаа-мыхаақәа рыҟаҵаразы амастер-класс. Ахәаԥшцәа азҵаарақәа рҭиуан. Аԥшӡареи ахаареи згымыз ачысқәа ргьама збарц иааиз ирыман алшара еиҳа иалыркааз ачысҟаҵаҩ изы рыбжьы рҭир. Убри алагьы аноминациақәа руак аҿы аиааира згоз дара ракәын дшьақәзыргылоз. Аӡбаҩцәа иалыркааз ачысҟаҵаҩ лыхьӡ алаҳәара еиҳа аинтерес зҵаз акы акәын. Лучший кондитер 2019 года Гергиа Ирена, ресторан «Пушкин». Абасала, иреиӷьу ачысҟаҵаҩ 2019 ҳәа далкаахеит акрыфарҭа Пушкин аиҳабы Ирена Гериа. Ачысҟаҵаҩцәа Алиона Цнариаԥҳа, Оксана Папԥҳа, Саида Леиԥҳа, Изкан Хаԥшуха аиааира ргеит егьырҭ аноминациақәа рҿы. Алиона Цнариаԥҳа аиааира лгеит ачыс агьамабацәа рыбжьы ҭирала еиҿкааз аноминациаҿгьы. Абасала, лара ҩ-номинациак рҿы дшымгәыӷӡоз аԥхьахә ҭыԥқәа аанылкылеит. Аноминациақәа рҿы аиааира згаз акондитерцәа ирыҭан адипломқәеи аҳамҭақәеи. Имҩаԥгаз аицлабра хықәкыс иаман хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа рнапы злаку аус аҿы ацхыраара рыҭара, раалыҵ аӡыргара. Иахьа, зегьы ишыжәбо еиԥш, аусмҩаԥгатә лахҿых мҩаԥаагоит. Исҭахуп иазгәасҭарц, ҳара ахәаахәҭра-глыхратә палата бзиа ишаабо ари аусмҩаԥгатә, иара убасгьы ауаажәлар зегьы даараӡа ибзианы ирыдыркылоит. Аҩны изӡуа ас еиԥш иҟоу ахаа-мыхаақәа, иара убасгьы кыр шықәса ари аус знапы алаку иахьа рхы аладырхәуеит. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә ҳара ҳусҭгылаҩцәа ирыцхраауеит ӡыргарак аҳасабала. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа абар 5 шықәсоуп ахаа-мыхаақәа рзы аицлабра мҩаԥнагоижьҭеи. Ари уажәшьҭа атрадициак иаҩызахеит, есышықәса аицлабра зҽалазырхәырц зҭаху рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.